Dos kaso lamentabel a keda registrá na Kòrsou. Primeramente tabata na Marie Pampun awe mardugá djaweps ku un hòmber wòrdu tirá den kabes. Djaweps atardi tambe, den kareda di sinkor, a sosodé otro kaso. Un hòmber ta yega den kurá di misa na Santa Rosa i ta lòs tiro ariba su kasá i ta herid'é. E señora no a fayesé. Paramedikonan a sali ku urgensia ku e señora pa hospital. Polis a investigando. Mientrastanto e hòmber na momento ku el a kaba di tira e señora, el a kohe e arma i kandela i a tira su mes den kabes. E hòmber sí a fayesé na e sitio. Polisnan na Kòrsou ta hasiendo un investigashon profundo ariba e kaso djaweps den oranan di atardi despues di sinkor. Henter e área a wòrdu será pa asina outoridat por a hasi un investigashon. Den kura di misa di Santa Rosa, dilanti di sentro di bario Santa Rosa, e kaso lamentabel aki a sosodé. Un krímen pashonal. Hòmber ta tira muhé, e muhé no a fayesé, tira su mes sí, e hòmber sí a fayesé.